West Karbi Anglong Kiling Longri Langroi along chari amei pen patirpi ponsi ningkan isek ok phru arani paman ponsi am-i aroi along ok kiphru pon. Paipai niphai 25 arni kechengsi Kiling Longri Langroi lang chari amei atum pen ok kiphru ponlo. Labangso ok kiphru mate kopai kachelang pon akehai Borsing Tokbi Kiling Longri Langroi lang chari amei ameiphu amen pensi ok phru ponlo. Adapprang kurusar atum pensi arkli ponsi aron ateng pen horon ponlo lapen si arkli bomut vokan anta mesen pusi nangpachini pon. Rong sirkep arat atum pensi labangso am-e aroi along ok phru ponlo. Bisar ok phru lake hako penta do. Lasonsi vangbom vangbom pen ningkanvang sitame bisar ok phru paman ponlo. Bonta ajahak otlangno atum langroi along blasting kangbop pen chenglok dovai kechor current kepasort pon pen langroi ok avedet titilo. Lasi labangso kekhangji aphansi Kiling Longri Langroi lang chari amei amahang pathek pon nangkoklo pusi rong arat atum pen nangpachinilo. Council pen kepathi Karbi ok phru arani abangke pachetongdun thekthedetlo. Botor bokan me-o-edet amat lasi non apor ansi ok phru pon ronglo pusi pachini pon. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. News 18 Diphu lapen ke Karbi Anglong Live kevang dak. Lasi nelitum la pini Kiling lang Longri lang chari amei pen abangke nelitum la rong nerkep bak, rong sirkep bak arong abang nelitum kaparlo do, lapen ke ari hiru aphai abangke kadokave ari na phokep bak kedoji nelitum kachetong, lapen ke labangso pining ke lake ok kiphru nelitum laso committee pen abangke kechengsi lo. Committee an kachetong-etlo. Oh, lahai ta do-etlo. Cuma labangso pini laso ok phru along abangke. Lasi aphai ta ongdunglo, pini abang chetong abangke. Aphrang nelitum ke committee amen ke Kiling Longri Langroi lang chari amei. Nelitum la 2023 pensi nelitum chenglo. Lapen asor abang nelitum isi a-motto do, isi a-motto abangke nelitum la bom pangbop longle lapen ke current pasor longle, plastic ap longle, lahai hui lo, son thom isi a-motto pen lasi. So, ningkan kethom pen nelitum la chingvailo, ko-ansi nelitum kopai do-i ma ave ma, lahai chingvai pensi nelitum pini abangke kiphru ta, che ok ta kiphru lo. Ahemphu ta neli masi chup ahemphu ponlo. Ibang Karbi atum ke bisar dopik, dopik alamthe ke non ason ok phubok kita, itum ke Karbi atum ke bisar khangjang, bisar the-o lake. Lasi hala mo pen ta itum chethan ponlo. Dovai kechor lapen ke current kechor lapen ke bom kepangbop thap lahai pen ahut abangke ok masi avedetlo. Dovai kechor lahai pen avedetlo, lasi lason ok phru ok pi an ta longle dei mene pusi itum ta committee bilo, lasi ako pensi la itum Karbi ok phru abangke ilitum bisar bi pon non che kali lake, ako ajuding len akisar adin pensi itum ke Karbi ok phru kebi pon. Lo kente, obondho ta pi-etlo kente lake. Pi-etlo lake. Non laso along pensi lake ilitum ke thun ponlo ketenglo. Laso committee abang ta lake jon un loklo. Obondho ta pi-etlo lake, Karbi atum ke bisar ok phru pu he. Obondho ta pi-etlo, arni ta thik-etlo, atarik ta thik-etlo lake. Puthe ahar asor ni abangke tong un-e chocho. Alam chonalo. Langthe langpleng, motor bokan, ajoine.